Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, nrao last video wo nai ye nuh khna, aini miya saha skang wo video upload khemo, keha broima gbor biya kma biya khe ye berai group tongnaima, abo bung no, taoh wo khe bung no bini guardian rao thanng ye lai ha, khe abo ni baoh panda wo sisa nrao no pho no, nrao choungpai phi ye tongmai ou, video rao update mai sao ya sing khe abo brouh no le mai de mai yag phi ha, mai yag ya kho de ong ha, abo dei ma rao nrao choungpai ye tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video ni dei khe ye abo bini update ri mi se. Khe bung no khe je miya saha skang wo sakhnarimo, aro Sibari yo hingmo, aro wo je brao malainai brouh rao, abo brao no lasao ye je bini guardian souhphai ya ha, bini mma-mpha souhphai ya ha, bung no aro wo toingsao ye, akhe miya wo khe bini mma thanng ye bung no lai ha. Hing khe khnamo dei ha sing khe bung no Halam hing pho no khna ya, Choroi hing ye khna ou. Khe abo dei khe ong ye tongja mi, asuh wo brouh normal ongthaih ya are pho no, miya wo khe bini mma thanng ye bung no lai ha aro Sibari yo. Khe abo ni baoh panda wo je abo nouhthaoh lasao ye bung no zai khe ye toingsaonai ni sahka wo pho no khakchangmo kauma sa ou, akhe tre joto nrao je nai ye tongnai, akhe video no share khe ye, bini mma-mpha thing yo video souhri ye tongnai rao ni baoh panda wo pho no khakchangmo ma sa ou. Khe bo sisa update ri yag nai ni baoh panda wo khe tini bo video bara khe nrao no phnuhkhouh ye ri mi se, nrao screen wo je nai ye nuhmo abo bini mma phai ye laphai ha miya wo no. Khe bodei khe no tre buskang wo pho chung video kta kta naisolai ye tong na, khe tini ni baoh panda wo le basuh jora no kathaoh gra na, nrao bai uchih malai phi nai tre buskang video wo. Nrao joto video no raisamo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.